Okay. And then Yeah. Okay. Shoo. Okay. Hello, children. Siyanibingelela bantwana. Where do you think today's kids' life will take us to? Ake nicabange bangani ukuthi namhlanje siya sikuphi namhlanje. I'm sure you guessed right. To the sea, to the beach. Ah, njengoba nibona sebhishi solwandle. Okay, but before we start our journey, let's pray together. Kodwa ngaphambi kokuthi siqale asithandazeni. Lord Jesus, thank you so much that we can go on our outing this afternoon. Please be with us and bless our time together. Nkosi Jesu, siyabonga kakhulu ukuthi singaphuma namhlanje. Siyacela ube nathi ubusise isikhathi sethu sindawonye. Amen. Amen. Okay, children, let's go, hey? Bantwana ke manje asambeni. It was actually two children, Nellie, she was 9 years old, and her little brother Frankie, and they were on their way to the beach one afternoon. Ah, phela le ndaba ingoNeli noFrank. uNeli wayeneminyaka ewu9, babehamba baye olwandle. You, how happy they were. They loved nothing more than going to the beach, playing on the sand, and playing in the water. Awu futhi bangani, njengoba nathi sijwayele ukuthanda kangaka, babethanda ukuya olwandle, ukudlala enhlabathini, ukudlala nasemanzini. They couldn't swim well yet, so they were just paddling in the shallow water. Babengakwazi phela ukubhukuda, babe nje la eduze nje kwamanzi, hayi ekujuleni bedlala ngakhona. But while they were still driving in the car with Daddy and Mommy, Daddy said something to them. Khathi phela besahamba nomama nobaba, ubaba washo okuthile kubona. He said, "Remember, Nellie and Frankie, you've both got a pair of new shoes." Hake wamtshela Nelly noFrank, niqaphele nezicathulo ezintsha. Sorry. "Now, when you get to the beach, take them off first, put them somewhere safely that they don't get lost." Uma nifika olwandle, nikhiphe icathulo zenu, nibeke lapho engeke lahleke khona. Yes, Daddy, we'll be careful. We'll look after our new shoes." Ah, kulungile baba, kulungile baba, soqaphela soyigada icathulo zethu ezintsha. Hey, but while they told their dad they look after their new shoes, their thoughts were already in the water, in the sand, at the beach. Awu ngaleso sikhathi bemtshela ubaba wabo ukuthi bazoyiqaphela icathulo zabo, bazoyigada, kodwa ingqondo zabo zasezikude le olwandle. Okay, so they got to the beach, Daddy stopped the car and the door went open and off they ran. Hayi ke bama baphuma emnyango wemoto bagijima. Yes, they were so excited. They just saw the water and dashed for the water, full speed. Babejabule kakhulu phela babona amanzi, bagijimela amanzi lawo babewabona kakhulu bejabule. So they left the parking place, and when they reached the sand, I must say Nellie thought of her shoes. Hawu ngaleso sikhathi sebezofika esihlabathini, uNelly yena kodwa wayekhumbula icathulo. She remembered. She took off her shoes and she put them at a safe place where she could remember where to find them again. Hayi ke uNelly yena wayithatha icathulo zakhe wayibeka kahle endaweni lapho azokhumbula khona uma seyidinga. So she was 9 years, Nellie, and her brother was 7 years. And he totally forgot. Oh, what did he think of his shoes? uNelly lo wayeneminyaka ewu9, ubhuti wakhe omncane ena7, ubhuti wakhe nje hawo wangayinaka indaba yezicathulo. He had just one thought, water, playing, I want to go and play. So he ran on the sand, and when he got to the water, oh, my shoes. Hayi yena nje iyodwa into ayicabanga, ngifuna ukudlala, ngifuna ukuya emanzini. Wayesesengasemanzini wacabanga, oh, icathulo zami. He looked back, but it was too far for him to walk back and hide his shoes somewhere. Waqalaza wabona ukuthi ayikukude ukuthi ngiyobeka icathulo zami kude kanje. So he was naughty. He just kicked off his shoes and his socks. Yena ke waba isigangi, wavele wayitshinga nje icathulo zakhe. Like that. And the socks. Konke And nje his shoes. icathulo namasokisi wakulahla. They flew off and he flew into the water. Hayi wayilahla le icathulo yena wangena emanzini. I think he couldn't even remember where he had left them. Wayengasakhumbuli nokuthi nje uyibeke phi icathulo. Yay, and what a wonderful time they had together. Nellie and Frankie. Baba nesikhathi esihle bendawonye uNelly noFrank. They played in the water. It was nice and warm. And they ran up and down, and then they were tired of the water. They played in the sand. They had nice toys there. Badlala ndawonye, badlala nebhola ndawonye, babe namathoyizi amaningi. Maybe you recognize some of your toys. Mhlawumbe nawe uyawabona amathoyizi akho la. So they were so happy, they didn't realize that with time the water came higher and higher. You get tides. You get a high tide and a low tide. Niyazi-ke bangani, ngoba uma usolwandle ayanyuka amagagasi, enyuke kakhulu amanzi, enyuke, babengakunakile bona lokho. Yeah, they didn't realize when they arrived it was low tide, so the water was low. And with time it turned into high tide and the water came higher and higher and on the sand. Ha phela babenganakile ngoba phela khathi befika amanzi ayehlile sezansi, kodwa kuqhubeka isikhathi nje anyuka amanzi asondela ngasohlabathini lapha babehleli ngakhona. And all of a sudden they heard their dad's voice: "Children, it's time to go now. It's time to go. We'll have to leave soon." Bese bezwa-ke izwi likababa wabo, bantwana wozani, sesizodinga ukuthi sihambe manje. Woo, home. And then began the search for the shoes. Hawu phela sesiye ekhaya manje, baqala-ke sebebheka iy'cathulo. No problem for Nellie. She found hers quickly. She knew where she had left them. Hhayi ingekho inkinga noNelly, wayeyazi kahle ukuthi uyibeke phi iy'cathulo zakhe. It's a safe place. But Frankie, phew, he looked up and down and he couldn't even recognize the place anymore. There was no water before. Now, where did he leave his shoes? Hhayi uFrankie yena wayelokhu eseqalaza yonke indawo, akasayiboni iy'cathulo zakhe, ukade uyibeke phi iy'cathulo zakhe. Now, Nellie was kind. She helped her brother search. They walked up and down and looked for the shoes, but they were nowhere to be found. Ha uNelly yena wamsiza abantu ubhuti wakhe, babheka iy'cathulo, behla benyuka, kodwa iy'cathulo lutho ukuyithola. And when Daddy and Mummy came and they asked, "Now, where are your shoes? You're still barefoot." He said, "I can't remember where I left them." Khathi efika kumama nobaba bambuza ukuthi hawu Frank, ziphi iy'cathulo zakho, wasethi angisakhumbuli ukuthi ngiyibekephi. Now, the parents were sad. And then they said, "Well, Nellie, you come home with your shoes." They were bright, shiny, new. "And Frankie, well, you have to go home barefoot." Hhayi-ke abazali-ke phela babengaphathekile kahle. Basamtshena-ke Nelly, wena uzohamba ekhaya ney'cathulo zakho ezinhle ey'cwebezelayo, kodwa wena Frank usuzohamba ngey'nyawo. It was not easy for Frankie because he actually loved his new shoes. Eh? Kwakungalula kuFrank ngoba phela wayey'thanda iy'cathulo zakhe lezi ezintsha. And the parents were also not happy. They now had to look for money to buy a pair of new shoes for their son. Nabazali bakhe phela babengasajabuli ngoba phela manje kwasebedinga ukuthi bethenge ezinye iy'cathulo ezintsha. Yeah, well, while they were driving home, Daddy said, "Maybe we must come back tomorrow morning and look for the shoes again." Hhayi-ke besehamba baye ekhaya, ubaba wasewasho ukuthi mhlawumbe fanele sibuye ngakusasa sizoyibheka iy'cathulo. But Mother said, "Phew, what's the use now? I don't know. I think they've been washed away by the ocean by now." Hhayi umama wasethi hhayi asisekho isidingo, ngicabanga ukuthi iy'cathulo lezi sey'hambe namanzi. But Daddy insisted. He said, "No, let's try again tomorrow morning. Let's come back tomorrow morning." Hhayi ubaba yena wathi hhayi asizame khona kusasa. It was a hot day, Kushisa kakhulu. And they came back tired. Babuya sebekhathele. But next morning, in the car, they drove off back to the beach to look for the shoes. Ngakusasa ekuseni gibele emotweni baya olwandle bobheka icathulo. All four of them: father, mother, the two children on the back seat. Hayi beba u-four nje, ubaba, umama nabantwana babili. But this time, now that was very strange. It was not Nellie and Frankie jumping out of the car first, it was father and mother. Kodwa manje okwakuhlekisa ukuthi kwangasesiyena uNelly noFrank ababephuma kuqala emotweni sebefika olwandle, kodwa umama nobaba. The children stayed behind in the car and they even asked their parents, "Please, may we stay behind in the car alone?" Hhayi ke baze bacela ngisho abazali babo, siyacela ukuthi sihlale emotweni, sihlale sodwa. Well, that was quite unusual. So Daddy thought, well, they can do that. And father and mother started looking for the shoes while the children stayed behind in the car. Hhayi uFrank noNelly basala emotweni, ubaba waxaka ukuthi hayi akujwayelekile lokhu, kodwa abavumeli ukuthi abahlale emotweni, ubaba nomama baphuma bahamba bobheka icathulo. You probably also wonder why. Why did the two, brother and sister, want to stay in the car? Hhayi ke nawe usuyacabanga ukuthi yindaba usisi nobhuti babefuna ukuthi behlale emotweni. You know what they did? Left alone, Nellie and Frankie knelt down in the car at the back seat and prayed together. Niyazi bantwana ukuthi kwenzakalani? Khasi beshiwe emotweni, uFrank noNelly baguqa Remember? Emotweni bathandaza. They were only 9 and 7, but they prayed. Khumbulani phela bangani, babe neminyaka ewu-9 nje no-7 kodwa bathandaza. Because they believed that the Lord Jesus loves children Futhi babekholwa ukuthi uNkosi uJesu uyabathanda abantwana. And he delights in helping children in their trouble. Futhi uyathanda ukusiza abantwana uma besenkingeni. So together they prayed a little prayer about the lost shoes, and they prayed it about six times over and over again. Babethandaza umthandazo ngey'cathulo ey'lahlekile bethandaza nje kawu-6. And then they looked up, they looked out of the window, and then they saw father and mother coming back towards the car. Khathi bebuka babona umama nobaba beqhamuka emotweni. And they were in a hurry to get to the car. Babegijima befuna ukuthi bengene emotweni. And they were smiling happily Babejabule futhi. As if they had good luck, good fortune. Ngathi nje khona into eyigugu abayitholile. And they had. Hayi kodwa khona babekutholile. "Hey, look," Nellie cried. "Look what Daddy's holding in his hands." UNeli wamemeza kakhulu wathi buka ukuthi ubaba uphetheni esandleni. "My shoes, my shoes," Frankie Iy'cathulo cried. zami, iy'cathulo zami, kukhale ukujabula uFrank. Yes, true. There they were, his shoes. Futhi-ke iy'cathulo zakhe lezi. And they were hardly damaged. Futhi zingalimele iy'cathulo. Daddy had found them, I think it was not even 100 meters from where they had parked the car. Ubaba wayewayitholile hhayi kude nje kakhulu. Yeah, they were very, very happy. Babejabule kakhulu. But in their thankfulness, nobody could explain why did they just stop at the right place and found the shoes so close by. Ekujabuleni kwabo akekho ongachaza ukuthi yindaba ukuthi bavele bamisa imoto lapho yilapho futhi bathola khona iy'cathulo. Well, then Nellie and Frankie told their parents what they were doing while they were waiting in the car. UFrank noNelly babatshela abazali babo ukuthi babenzani besele emotweni. Now, children, boys and girls, maybe you think, "Ah, such a little thing, a pair of shoes. Why should you pray for that?" Bantwana usuyacabanga nje ukuthi into encane kanje iy'cathulo ngingathandazelani iy'cathulo. But do you know that you can pray for anything, no matter how big or small the matter is? Niyazi bantwana ukuthi singathandazela konke ngisho ngathiwa kuncane kanjani. Jesus is interested in your life and in your well being and in your needs and your troubles. Inkosi uJesu ifuna uze kuye nakho konke okuphatha kabi. Do you remember what Jesus once said? Niyakhumbula ukuthi uJesu wathini? He said, He is interested in children. He even takes care of little sparrows. Wayesho ukuthi vumelani abantwana beze kimi ngoba uyabathanda abantwana futhi unakekela ngisho iy'nyoni ey'ncane. Yes, not one sparrow is forgotten by God. Ayikho ngisho inyoni encane ekhohlwa uNkulunkulu. And then the Lord Jesus added, "You are worth much more than a bird, than little sparrows." Uyasho ukuthi wena uligugu elikhulu ukudlula inyoni encane. So, children, never hesitate to pray. Bantwana ningangabazi ngokuthandaza. You can pray for anything. Ngingathandazela noma yini. I know I've always prayed. I always pray. If I have a need, if I need something, I ask God to help me. Futhi nami ngiyazi uma kukhona engikudingayo ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi angisize. Because I'm also a child of God. Ngoba nami ngumntwana, umntwana kaNkulunkulu. And I can't remember of one prayer that my Heavenly Father didn't answer and help me with. Angikhumbuli ngisho umthandazo owodwa lapho uNkulunkulu engawuphendulayo engangisizanga ngawo. So, Jesus loves us and He loves it when we come to Him and talk to Him, and then He can also talk to us. UNkulunkulu uyasithanda, inkosi uJesu iyasithanda ukuthi uyathanda usize kuye sikhulume naye ekhulume nathi. And that you can do anytime and anywhere. Lokho ungakwenza kuphi nanoma isiphi isikhathi. Now we will pray together, Sothandaza ndawonye. And I ask Miss Wayeka to do it for all of us. Sothandaza ndawonye bantwana, asithandazeni. Let's pray. Nkosi uJesu siyabonga kakhulu. Lord Jesus, we thank you so much. Sibonga ngokusifundisa ukubaluleka kokuthandaza. We thank you for having taught us how important prayer is. Siyacela ukuthi ukhiphe ukungabaza okusey'nhliziyweni zethu ukuthi singathandi ukuthi size kuwe. And please, Lord, take all doubt out of our hearts, that we always know we can come to you, we can trust you. Ngoba kushiwo ezweni lakho, Nkosi Jesu, ukuthi siyigugu ngaphezu kwenyoni ngisho encane. And as you have taught us in the Bible, your word, that we are worth more than little birds. Siyacela, Nkosi Jesu, ukuthi sonke isikhathi size kuwe ngomkhuleko ngoba indlela leyo yokukhuluma nawe, Nkosi Jesu. And help us, Lord Jesus, remind us of it, that we always come to you in prayer. That's the way how we can come to you and speak to you. Siyacela ube nalowo nalowo mngane osekhaya, umgcine, umvikele, Nkosi Jesu. And please, Lord Jesus, be with each and every child at home and keep them and protect them. Amen. Amen.